Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta serie BL Bad Guys My Boss basados en el libro. Hombre, estoy confundido, te agrada tu jefe, pero estás hablando con su pariente. ¿A qué se debe toda esta complejidad? La verdad es que he tenido sentimientos por Ellis desde hace bastante tiempo, pero luego me di cuenta de que Ellis probablemente no me ve de esta manera. Además, mi jefe se acuesta con todos, innumerables aventuras y encuentros. No quiero salir lastimado, así que pensé que debía seguir adelante. Entonces el pariente de Ellis comenzó a coquetear conmigo y quise ver si me podía gustar a alguien más que también fuera atractivo. ¿Y te gusta? No, es agradable, pero no es el indicado. ¿Todavía sientes algo por tu jefe? Pat guardó silencio, sin confirmar ni negar. Eso significa que todavía te gusta. Entonces, ¿por qué quieres renunciar? ¿Estás tratando de olvidarlo? Tu trabajo es bueno y el salario es alto. Si puedes superar esto, tienes un futuro brillante por delante. Necesitas sopesar tus opciones. Casi cometí un error dos veces. Casi tuve relación con mi jefe. Fue un gran error, confesó Pat en voz baja, haciendo que su amigo se volviera y lo mirara boquiabierto. Estás bromeando, ¿verdad? Parece que lo estoy haciendo. La sonrisa triste de su amigo y la curva triste en la comisura de su boca indicaban su malestar. Esto es un desastre. Hombre, ¿qué pasa con este tipo Kim Ham? ¿Es alguien especial para él? Tienes que dar marcha atrás. Tu jefe es un tonto queriendo tenerte mientras exhibe a otra persona frente a ti. Eso es demasiado, te lo aseguro. Se pasa de la raya. Yo también lo creo. Por eso te ves tan deprimido. Estoy de acuerdo con que renuncies. Si no te sientes cómodo, no te quedes. Jonati es el amigo más cercano de Pat. Siempre se ha confiado y desahogado el uno al otro sobre todo. Esta vez no fue diferente. Pat se sintió mucho mejor después de compartir sus problemas. Al menos desahogarse le dio fuerza para seguir adelante. El timbre del teléfono a la una de la mañana despertó a Pat en su cama. Frotándose los ojos perezosamente, habiéndose quedado dormido solo alrededor de las once, fue interrumpido de su sueño menos de dos horas después. Esta situación se había convertido, una vez más, en un bucle familiar. Ellis, el nombre en la pantalla mostraba a quien llamaba. No era nada nuevo que su jefe lo llamara así en medio de la noche. Sí. La voz de Pat estaba ronca por la somnolencia mientras se movía para sentarse, medio dormido. -Ven a recogerme -dijo la voz ronca al otro lado de la línea, un mensaje simple pero claro en su intención. Pat supuso que su jefe tonto había estado bebiendo mucho como de costumbre. Después de cenar juntos esa misma noche, Pat se dijo a sí mismo que debía ajustar sus sentimientos hacia Ellis. Necesitaba separar el trabajo de las emociones personales. Si mezclaba los dos, el trabajo se vería afectado. Esperaría un poco más para encontrar un nuevo trabajo, aunque no sería mucho. Mientras tanto, lo daría todo para no arrepentirse más tarde. Cuando llegara el momento de irse, los momentos restantes al menos serían memorables, al menos para él. Pat cerró los ojos, se masajeó las sienes con una mano y suspiró suavemente. Sintió que no era exactamente aburrimiento, sino más bien una mezcla de preocupación y posesividad.